Methang alongle, methang ahemphu pu athepi enponsi Karbi Anglong Autonomous Council Land and Revenue Department atum chepatirpi ponsi Purthimi Akemang 2.0 kapaman pon. Kardom, nelimen Chandra Sing Rongpi, aphrangsi NE Karbi Live kelang arat don aphan kardom nangpajir-iklo. Kardom. Longle henlo kethenei a-property lo. Lasi Karbi Anglong labangso alongle, Karbi aphan nangkapanongpi labangso alongle ke pirthe adang thepik tahai po. Tebonsitame la Karbi Anglong alongri anvetlo Karbi apharman ke. Lasi labangso alongle kacheraikomji pulotangte lake ilitum dak methang alongle methang chepahemphudunvek nangkokji. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council Land and Revenue Department atum chepatirpi ponsi methang alongle methang ahemphu pu labangso athepi enponsi dak keduk kelak arat aphan akejoi pen patta keron asai nangdingbom vangbom pen pini abangke Purthimi Akemang 2.0 ladak Borjan MAC constituency keparlo Kuligaon along paman ponpo. Lasi pini labangso kapaman pon dak bang ko-an aphansi labangso akejoi pen patta kipi ponji ma lahaihui angton alam kachini ponji aphan bor-i ponpo. Lapen Purthimi Akemang 2.0 alam jongsi ilitum chethandam pulotangte lake ajahok atum pupo lake BJP atum a-program pusi pu, lake Karbi Anglong Autonomous Council Land and Revenue Department atum a-program. Kopi apotsi BJP atum a-program pu kipulo? Labangso alamthe sitame neli arju ponpo lapen isi abangke dak CEM Doctor Tuliram Ronghang sitame keduk kelak arat aphan kanghon pen mate alangli dak keduk kelak aphan joike pen akejoi pen patta kipiji aphansi lamchak chipilo tebonsitame rong atok ano abangke edon along pen mate inut amen pen 500 ke-en lahaihui alam ke sitame penang an keklang do. Lasi jongsi ke-en dokok pulotangte latum kopilo klem nangpo, komat aphanlo lahai abirta kapali nangji. Lapen jongsi tangka endet pulotangte Karbi Anglong Autonomous Council Land and Revenue Department pen latum aphan action enji ma, lahaihui angton alam kachingki kachethan ponji aphan non neli bor-i pon-ikpo. Autonomous Council EM angbong pen pulotangte ingtang kring EM pulotangte Surjya Rongphar akhai ta inutlo, lasi pini alangli homosti along akejoi pen land patta keron pon asai kedeng pon, lasi kechengsi nangli labangso aputhak rat aphan kopi alamthe si paling. Kechengsi neli ilitum Karbi Anglong Autonomous Council CEM, rat kachinghon CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan choro parpo. Athe bang patta kavenei pulotangte dak Borjan ahavar homosti along helo, athe ke dak adui ahoi along amatsi penang an longle bang nangkepet do, adui ahoi nangkepet do, lason amatsi longle patta kelongle atum dopik sitame non abatai abangke dak lo ilitum 2800 sose alongle patta pini la ingkung hini angdeng along dengponlo, longponlo lapen ako kepai tangrum dolang alangtum ta longpo tame la pini an patta ketok long abangke lalo 2800 sose an patta dak pi pajir ponlonglo. Lalo lasi mo pen me alam ahut ta ilitum a-CEM Doctor Tuliram Ronghang ningjelo. Je alangli kopi apotsi patta kepi akejoi pen kepiji pu labangso kachechak doma pu alamthe asonlo. Lason thaklo dak tame longle ke la-an kene longle lapu la-an kene havar pu ke chipubom chiyongbom tamon tame alongle ang halaso pulote amethang angthek ave ahemphu angthek ave ajoine amatsi penang alongle ke bang ason encroachment atum ta vangbomlo, kaprek kaprek a-state pen tame dak longle nangkecherai atum dolo. Kita tame pini labangso alongle patta keron pen abangke alongle ahemphu ilitum Karbi atum angbong, ba ilitum arong asar atum, ba ilitum arong aso atumsi labangso alongle ahemphu lo pu angthek abangke chepilonglo ba chepaklangpo aphan dak dengponlonglo, lasi chorolo Revenue Department, ilitum EM lo, MP lo, kai Amarsing Tisso aphan pen lapen ako labangso idea mane so kemathadam ilitum a-CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan choro parpik. Purthimi Akemang ke council a-program sitame opposition party atum lake BJP a-program pusi nanglitum aphan kaita akoi narbok titi laso aputhak paklarji basa pilo pusi. BJP a-government tangte ke lake nangkoi sitame alam ta ahok ta pun mesen mimilo, athe ke BJP asorkar, BJP a-CEM, BJP a-MLA, BJP a-MP atumsi labangso a-meeting ke attend bani ta BJP a-MAC lo, a-EM lo. Apotsi dak abangke BJP asorkar nangdelo mati. Apotsi dak ke nang BJP amonit atum ansi chetong-ong dopo. Sitame komane atum jongsi BJP kali atum ta longle patta apply lo pute dak abangke nelitum ke longle pipe pu so labangso keplak keplek atum ave mati. Lasi akoi ke pichot pu chokchelo dak abangke. Athe longle patta nangji pute nangli Congress amonit non, APHLC amonit non, longle patta apply dunnoi. Longloklo pute nangchi-en dunnoi, athe keron abangke dak ke Purthimi Akemang pu si dak ke keronlo. Ako mo pen akoi nangpiji lake BJP meeting asonsi nangnaklo pu. Nangnakpo adim abangke nang MP pen chenglok a MLA, a CEM, EM, MAC atum anta BJP a sorkar si kecha atum si kepi nangde pusi lake akenangnakpo labang ke lake. Kejutsi nangliphan karjukong tung lalo, purthimi akemang ke akejoi pensi patta kipi ponlo lasi. Along pen along lason 500 lason ke-en alam kita dokok titi lasi. Lason aphuthak nanglitum council pen ahokpet pen enlo ma, jongsi en pulo tangte nanglitum action ke-enji aphan kopilo puji laso. Kali mo pen rat aphan cherok tok kali aphan CM ta mo ningjelo je anunu aphan arjulo komane a secretary komane ARO ba SK mondol atum along tangka nanghang ma ba EM ba MAC atum tangka nanghang ma pu alam si arjulo si rat atum ta pulo ave pu lasi. Ilitum chinilo pen je en abang ave en-e. Sitame komane jongsi cho-en dundet pute chini dolo pulo tangte labangso alamthe neliphan nangpale noi ba CM angno ta pale dam noi. Ba komane secretary tong ke-endet ma, ma nangte netum la kam keklempi rong aso atum tong endet ma, halaso abang nangtum nangjong non laso pute je longle la purthimi akemang pen ajoine si tangka ke-en ba kerung pu jongsi chinilong pute netum lake action enpo. Kita mate non abang ke nelitum abang along nangpaledet, nelitum amek angno ba nelitum angno along nangparjulongdet amatsi nelitum ke chinidet apotsi nelitum ke en-e pusi ningjelo lasi do pu jongte nangpachini non. Non nangkeleji MLA election ahut nangli ta ticket hangdunji mate longdunji pu alamthe penang an kachethan do Karbi Anglong angkang along. Pilo puji sir? Kali ladak ke ticket kehangdunji ta ho ba MLA thurdunji pu lahai alam kave, itum ke party alam si karjupo si party pen pima nangpingkat, party pen kopima nangketoi halabangso alamthe si klem nangkokji apotsi nelitum abang ke non anta ticket kehang ta ho, ticket kehang aphan lason alu kipi ta ho pavelang. Lasi ini speculation mane pu kematha dam mek pu alamthe dolo ba ya ka social media along kepaklang pon ta do, ta bonta thur nangji pute thurpo, hangdun nangji pute hangpo, ta methang dokdok pen ke kethurdunji kehangdunji pu alamthe thangta ave. Chokchoro sir. 79% abangphu bangphi atum aphan purthimi akemang 2.0 along ladak Borjan a constituency angkang along dak ke local MAC mate EM ke Surjya Rongphar akehai lo. Ladak atum pen pangrumpet pen itum 2889 abangphu bangphi atum aphan akejoi pen patta ron ponlo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council pen along tin a constituency tame akejoi pen patta ron ponbom vangbomsi pini anke Borjan constituency lo. Nelitum mo February achiklo first week along te purthimi akemang 2.0 ke jutpo, lapen ke purthimi akemang 1.0 ke MP election det pen chiklo jon throk angbong lakh isi apatta nelitum ron-etlo. Lasi along tin along tame lam kachepechoi asai angdeng along damlo pulote monit atum patta kelongle dolang. Lasi akejoi pensi council pensi patta akejoi pensi kepilo, lapen ke kevang kedam awar side council pensi pilo, lapen kecho kejun apharman ta council pensi piponlo. Treasury office along department along tangka pen alam keklang patta. Kopi ha? Treasury office along tangka ke-endun po. Malo ke-endun kente. Aproman do tinang pino video. Aphrang treasury office ta tangka ke-ensi neli jail benglo kente. Aphrang treasury officer. Jongsi nane aproman do pulote nangtum a video nangpino nepchek na. Sir, isi alam sir. Oh, isi alam. Mane la non APHLC pen Congress atum mane non dak chari bong ke si nanglitum mane longle chojor lapu laso aputhak. Kala, kaita ne pulo mati ba, laso alam ke neli open amei along ta ningjelo. Lapen ke rat ameipi along ningjelo lapen anparta neli council along nangklemdun, neli along nangklemdun, Secretary Revenue Dilip Terang, lapen ke Sim Taro, lapen Dilip Terang, lapen Joint Secretary atum aphanta laso alam voi kepilo. Karbi Anglong Autonomous Council pen ke 1,50,000 alongle kepipe. Ramde aphanta pipe, jok aphanta pipe. Mohai ta thanlo, lake nangtum ta chinilo.